vous qui saisissez la vivante harmonie de la forme parfaite alliée au génie, apôtres et prix d'amour pour l'antique beauté, venez, allons revoir l'archipel enchanté, le paradis païen, la contrée immortelle, où rayonne Aphrodite au cœur de Praxitèle, où les dieux helléniens, Paros immaculé, de qui le ciel attique a seul été foulé, jaillissent, lumineux, sous la main qui les crée, dans leur nudité chaste et leur pose sacrée. Venez, soit que pour eux nous quittions le séjour, où nos yeux tout d'abord se sont ouverts au jour, l'île aux blondes moissons qui, de Cérès aimée, enclos l'Etna fumant dans sa plaine embaumée. Soit la chaude Libye, aux Crètes aux sensités, l'Ariente aux Onies, Abyle aux voluptés, où l'on voit Parthénope, ardente et faible reine, sommeiller demi-nue au bras de la sirène. Soit que notre trirème, au cours aventureux, quitter de Milet les rivages heureux, qu'Éole soit propice au doux pèlerinage, que Thétis aux yeux bleus, nous guidant à la nage, avec ses bras d'albâtre, entr'ouvre dans les flots un chemin de cristal d'Ionie à Délos, et de l'île divine au bord sacré d'Athènes, et là, des bras pieux abaissons les antennes. Comme deux étrangers, d'humbles aïeux issus, amis, baignant nos pieds aux eaux de l'Ilissus, par un soir qui permette à l'oreille flattée d'ouïr chanter l'abeille aux ruches d'Aristée, et le troupeau, docile à la voix des bouviers, revenir à pas lents par les bois d'olivier. Écoutez, écoutez, la vague de Pirée murmure doucement une plainte inspirée qui roule dans nos cœurs profonds, mélodieux, le poème éternel des héros et des dieux. Voyez, comme des plis d'une royale robe, l'ombre tombant des cieux, à demi nous dérobe, les blocs marmoréens sous qui dort abrité l'Olympe descendu du ciel inhabité. Et la ville si belle, et le saint promontoire, où Platon a dressé son sublime oratoire, aux filles de Minerve, assises au flot chanteur, qu'il est doux de rêver à tes pieds enchanteurs, qu'il est doux, contemplant ta merveilleuse enceinte, de s'abreuver longtemps d'une volupté sainte, tandis qu'un fier rayon qu'Hélios a dardé, de l'horizon lointain par sa flamme inondée, du temple impérissable où le regard s'attache, couronne avec respect la majesté sans tache. Inaltérable azur, ô terre, ô doux berceau, dont Saturne jamais n'effacera le sceau, radieux firmament dont la subtile haleine sculpte en contours divins les beaux membres d'Hélène, où Faust, en vieillissant, par l'amour altéré, vers l'idéal qui sauve, ardemment attiré, sentira quelque jour la blanche teinte aride, mettre un souffle céleste dans sa poitrine aride, puis, comme un cher fantôme exhalé du tombeau, ne laisser en tes mains qu'un fragile lambeau. Terre et cieux, c'est à vous que la fille du cygne, de sa race divine a révélé le signe, victorieuse et nue en sa vivace ardeur. Vous avez la beauté que revêt la pudeur. De votre sein fécond Hélène révélée, pour un aveugle monde enfin s'est envolé. Et ce monde la voit et ne la connaît pas. Dans l'inflexible cercle où cheminent ses pas, il gémit sous le poids de son ombre première, ne sachant point qu'Hélène est la toute lumière. Ah, prisons ce vain rêve où notre cœur blessé, d'un regret inutile, ami, c'est trop bercé. Nous n'avons point, au flot que l'aviron argente, poussé notre vaisseau des sables dégrigeantes. Nous n'avons point quitté le golfe de cristal, où Parthénope rit de son gardien fatal, ni le bord libyen, ni la molle Ionie. Nous ne sommes point nés à l'époque finie, où la mère des dieux,
l'ardente antiquité, voulut vivre et mourir de sa propre beauté? Non, non, sur la limite où notre âge chancelle, cherchons en avant l'Hélène universelle, non le marbre vivant, mais l'astre au feu si beau, qui reluit dans nos cœurs comme un sacré flambeau. À multiples beautés dont l'attraction lie, d'un lien d'amour, le ciel à la terre embellit, et qui fera tout homme, au moment de l'adieu, plus digne de ce monde et plus digne de Dieu. Et disons, forme, idée, ô beauté, sois bénie, sublime identité d'où jaillit l'harmonie, sois bénie à jamais, sainte langue des dieux, toujours inépuisable en flots mélodieux, où l'astre inaperçu, l'oiseau dans la ramure, confondent leurs concerts, où l'infini murmure. Sois béni à jamais, sur terre comme au ciel, toi par qui l'enfion du culte essentiel bâtira de ses chants la Thèbes éternelle, toi qui, faisant vibrer la corde maternelle, toujours une et multiple et cette fois palpitant, pleine d'accords divins, versera en chantant, comme en deux cœurs touchés par ta voix inspirée, entre l'homme et la terre une amitié sacrée.